Byenveni pour swiv Nouvel Spor ozordi. Nou konmans avek foutbol, kot lakonpannyen telekominikasyon Airtel i krwar ki zot kontribisyon anver devlopman foutbol i merit plis motivasyon pour bann lekip premye divizyon. Ozordi Airtel ti fer en prezantasyon avek federasyon, i fer 15 an depi ki Airtel pe sponsor federasyon foutbol. Sete kot lakonpannyen Airtel Providence ki son direkter zeneral, Dina Amadou, ti remet sa tyek lavaler 350 000 roupi avek sef egzekitif Federasyon Foutbol, Georges Bibi, e sa ti dan prezans bann travayer lakonpannyen Airtel. Vedir ankor en lot langazman ki sa lakonpannyen telekom i anmennen pour Federasyon Foutbol atraver konpetisyon Lakoup Airtel. As you know, football is now is part of our life. We cannot live without football. And this is now 15 years that Airtel is supporting the football federations to Airtel tournament. And this year is very special to us because we are celebrating also 20 year anniversary of our company in this country. So those two events make it now this year special to us. That's why we also have decided to increase the budget we are giving to the football federations. So we are looking to make this event much greater. And every games, every time there is a match football, we are calling people to come to the stadium because there are surprises happening. So we will promote a lot of activities and they will get a chance to win a lot of prizes. So we call them to come to have fun and also to enjoy the football happening throughout this tournament. E nou'n war pour dir sa lannen, Airtel osi in ogmant en pe son kontribisyon. E an plis ki sa, nou'n diskite boner ki nou pou annan de trwa sirpriz parey Msye Dina in dir. E sa relasyon, mon krwar i en relasyon ki pou kontinyen pour foutbol. E parski menm bann manm, tou bann manm, zot vreman pe espere, zot toultan pe atann sa konpetisyon, parski i en konpetisyon ki ed zot pour prepar zot osi pour lig e pour lezot konpetisyon osi. Mon krwar mon bezwen remersye Airtel senserman o fon de nou leker pour zot annan sa sipor total pour foutbol Sesel. Ankor sa lannen, tou lekip premye divizyon ki partisip dan sa konpetisyon Lakoup Airtel i ganny zot 10 000 roupi avek Federasyon Foutbol e i lekip Northern Dynamo ki pe defann Lakoup Airtel sa lannen. Touzour dan foutbol, dan match Lig dezyenm divizyon ki'n zwe ozordi lo Stad Linite, annan Pointe Larue Bazaar Brothers ki'n fer viktwar 1-0 kont Tigers. Antretan, Aksyon Foutbol i kontinyen demen kot pou annan match konpetisyon Lakoup Airtel, 4 apremidi lo Stad Amitie, Light Stars pou rankontre son vwazen Revengers. Par kont, dan Lig dezyenm divizyon, demen 5 er 30 lo Stad Linite, West Coast Brothers pou zwenn Victoria City. E dan rankont Lig trwazyenm divizyon, demen 6 er diswar, lo Stad Popiler, annan Plaisance ki pou zwe kont Mont Fleury. Federasyon Basketball Sesel in eksprim son dezapwentman lo mannyer ki Palais des Sports i ganny partaze pour zwe bann match. Apartir demen ziska Dimans pou napa okenn match basketball e sa konstrent landrwa zwe in vin en problenm kontinyel la ki zimnaz Victoria pa ankor pare. Nou bezwen fer en fason pour nou share sa en sel venue ki nou annan, ki benefisye tou sport ki servi sa venue. Akoz la par egzanp, la nou lekip, nou bann lekip ki dan lig la, nou pe zwe once a month, i pa healthy pour nou al dan en konpetisyon. Nou bann zwer, ou bezwen zis train, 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 ou pa pe zwe, ou pa an konpetisyon. Pour nou, sa matter i bezwen ganny resolve and answer about what's happening about Victoria Gym, i come up pour nou kapab konnen ki pe arive demen. Akoz, look, nou annan national team pour konmans train. Nou annan tousala pour nou met an mars, fer en progranm pour national team, pour nou konmans train nou national team, ki bor nou fer sa bann keksoz. I en big, big problem. E ler ou pou imazinen, ou krwar there's a bad, bad planning pour konmans renovate Victoria Gym at this moment in time. Akoz si pa ganny resolve, i pa pou healthy pour basketball. E petet, dizon, pour lig, mon konnen bann zwer pa pou zwe menm parey, zot pe zwe deor lo hard court. I pa en solisyon pour zot al sey zwe lo en lot court par la. Non, i pa en solisyon pour nou al zwe, akoz i vreman konpetitiv. Konpare, par egzanp, 3 kont 3, i zwe deor. I trwa zwer, i konpletman diferan. La, ler ou pe koz 5 kont 5, i en o nivo, lo sa koltar, sirfas, ki mwan mon'n zwe lo la, mon letan ki la mon zenou nepli bon. So, pour mwan la, nou pa kapab go back to where nou ti ete. Nou'n ariv en serten nivo, mon krwar nou devret pe bouz devan. OK? E la dan limedya, kwa i devret ganny fer pour zot kapab ganny get on avek zot bann match dan Palais des Sports? Akoz mon konpran zot pe share avek volleyball, se sa en pti pe cost ki pe arive. Wi, the way forward is share Palais des Sports better. Annan better sharing pour Palais des Sports, annou met an konsiderasyon ki i annan en problenm venue, tou bann sport ki servi sa venue i bezwen pare pour li share better, ki nou toulede nou benefisye dan sa letan ki la. Akoz la ki arive, basketball pe zwe, pe ganny Friday and Sunday every 15 days. OK? I pa healthy, i pa pou zanmen, nou pa pou zanmen ganny zwe basketball pour mwan. Dimoun i perdi lentere, e bann zwer i perdi lentere. E fodre espere tou sa bann problenm ava rezoud byento pour kontinyasyon bann lig de basketball. Antretan, dan volleyball, demen lo Palais des Sports, apartir 5h30, pandan de match lig fanm dezyenm divizyon, lo court A, Saint Francis Sisters pou rankontre Port Glaud United e lo court B, Trials pou zwe kont Anse aux Pins Sisters. Mersi pour ou ki'n swiv e pa bliye gard randevou avek nou lekip sports demen.